Timbalan pengurus Cisco, Tuan Roni Setiausaha Cisco, merangkap pengurus bahagian single event MRS, yang dihormati Tuan Walter Francis Kimong, ataupun lebih dikenal sebagai Ading, Bendahara Cisco, merangkap accountant bagi MRS, Saudara Nur Sabariah ataupun Nonong, Timbalan Bendahara Cisco, merangkap pengurus bagian human resource di MRS, Tuan Khairul Nizam, atau saya lebih kenal dia sebagai mula-mula Abang Kai, lama-lama itu jadi Bang Kai. Oke, jadi sampai sekarang lah saya namakan dia sebagai Bang Kai. Ahli jabatan kuasa khusus bagi SCO, dan sekarang di MRS sebagai pengurus bahagian new media. Ahli-ahli jabatan kuasa tertinggi setiap zon, daripada Kudat Tuan Pan, daripada Penampang Tuan Arifin, Papar Joseph, dari Pedalaman Utara Tuan Roni Sigo, daripada Pedalaman Selatan Tuan Meldi, merangkap pegawai bahagian outlet dan juga premises di MRS juga. Oke, harap terus ada Tuan, kita ada, alhamdulillah. Dan Tuan Nazri Sedali, ketua bagi SCO bagi zon Kota Kinabalu, dan juga ahli NJ tertinggi yang tidak sempat hadir, mungkin ada penonton di live streaming sekarang ini, juga diucapkan semoga sentiasa dipermudahkan dan sehat walafiat. Ahli-ahli SCO yang saya kenal, dan juga yang baru mungkin muncul pertama kali di masyarakat SCO, kawan-kawan di belakang sana, si Tuan yang baju merah ini orang kuat Penampang, artis-artis, komposer, Matlan, Saudara Mo, lirisis di sini. Minta maaf daripada pedalaman pun saya nampak, Penampang, Kota Kinabalu, Papar. Oke, dan kirim salam rekan-rekan yang lain itu, semoga mereka mengikuti kita punya ujian ini melalui streaming. Saudara Faizal juga di sana, selamat datang, dan mohon maaf kalau ada apa-apa yang nama yang tidak sempat disebutkan, tapi saya pasti tuan-tuan dan perempuan inilah sebenarnya kelompok di blok sebelah Pengkarya. Di blok sebelah Pengkarya yang berjiwa SCO dan juga berjiwa MRS, karena mengikut keadaan semasa hari ini, skenario musik di Sabah ini sudah terbelah kepada beberapa blok. Okay? Yang jelas sekali seperti yang tuan-tuan perempuan ikuti dalam berita-berita di akhbar ataupun melalui grup-grup WhatsApp dan sebagainya, ada blok baru yang dinamakan sebagai blok user ataupun blok para pengguna musik-musik kita yang dihasilkan oleh ahli-ahli kita ini daripada semua ini, yang timbul satu suasana konflik. Okay? Dan semua perkara ini memang sudah pun kita jangkakan berlaku. Tetapi saya harap tuan-tuan dan perempuan semua, sama ada yang baru sampai ataupun orang lama dalam SCO ini, supaya kekal di posisi, supaya kita kekal di bawah satu blok Pengkarya, di
di mana kita ini mampu menuntut hak kita. Lagu-lagu yang kita ciptakan itu, lagu-lagu etnik tempatan Sabah itu, kalau selama ini dimainkan oleh blok-blok yang sebelah itu, dalam suasana perniagaan, ada berlaku urus niaga di sana dan lagu-lagu itu digunakan, dan lagu itu lagu-lagu kita selama lebih kurang 30 lebih tahun mereka menggunakannya secara percuma saja, dan mereka mengaut keuntungan di dalam setiap perniagaan mereka, sama ada mereka itu berniaga outlet seperti pub, karaoke, supermarket, hypermarket, ataupun dari segi pengacara ataupun penganjuran seperti hotel, motel, cafe, dan acara konser dan sebagainya, apa saja acara yang ada nilai komersial ataupun moral sana, lagu-lagu kita digunakan sejak 30 lebih tahun tanpa membayar apa-apa. Jadi tahun 2022 ini, syukur alhamdulillah, perjuangan SKO yang memakan masa lebih kurang 5 tahun untuk mendapatkan sijil pengistiharan ataupun surat emas, sebuah badan yang khas yang diberikan kuasa untuk memungut ataupun melesenkan dan juga memungut uang daripada awam, dilindungi oleh satu akta, yaitu Akta Hak Cipta 1987, disokong oleh Akta Perbadanan Kemiskinan 2002, telah berjaya kita diberikan selama 5 tahun menempuh berbagai rintangan dan halangan yang kalau saya mau cerita terlalu lama untuk habis ya. Jadi ringkaskan cerita, dahulu kita hanya sebuah NGO yaitu SKO yang sekarang ini sudah berusia berapa tahun? AGM yang ketiga kan? Tuan Nesio berusia 5 tahun, tetapi hari ini adalah AGM yang kali ketiga. Sebab tahun ini dan tahun lepas kita mengadakan AGM secara 2 tahunan. Berumur 5 tahun baru kita berjaya mendapatkan satu sumber kuasa yang diberikan kepada MAS. Baik, dulu kita SKO hanya sebuah NGO under ROS. Kita tidak mempunyai kuasa untuk mengutip dana awam. Kita tidak dilindungi oleh akta yang terlaksana di negara kita ini. Itu halangan kita. Kita hanya NGO yang hanya boleh bersuara, menjadikan sebuah platform untuk adik-adik kita di bersuara ini untuk ditujukan kepada kerajaan, sama ada kerajaan negeri ataupun kerajaan persekutuan. Jadi untuk merealisasikan kita mendapat hak royalti kita itu, maksudnya kita boleh memungut uang daripada awam. Itu kuasa dia. So kita berjuang untuk mendapat kuasa itu, maka lahirlah MRS, Music Rights Sabah Berhad, sebuah syarikat bukan berasaskan keuntungan yang dimiliki oleh tuan-tuan dan puan. Bukan kami ya, para ahli yang memiliki MRS. So kita dapat kuasa itu pada bulan Januari lepas. Kemudian kita mengambil masa lebih kurang 5 bulan untuk mempersiapkan diri sebelum kita turun ke lapangan. Turun ke lapangan ini maksudnya turun untuk membuat aktiviti peresenan. Kerja yang sangat mencabar, berbahaya, dan bukan semua orang boleh buat ini. Kita sebagai artis, sebagai pengkarya ini berjiwa lembut, orang yang rendah hati, baik-baik saja. Memang kamu tidak akan tahan untuk berhadapan dengan berjaya aktiviti perlesenan ini. Sebab dia melibatkan penguatkuasaan, enforcement, dia melibatkan prosedur, dia melibatkan undang-undang, dan dia melibatkan satu aliran kerja yang tersusun dan sangat berhati-hati kerana konflik berlaku di mana-mana. Maksudnya dengan ringkasnya, bukan senang untuk memungut duit daripada orang ramai. So itu baik. Apa-apa hal pun kita kembali kepada SKO.
SCO sudah pun berjaya mencapai target dia dalam masa 5 tahun saja. Itu kita ucapkan daripada diri saya sendiri. Saya ucapkan tahniah kepada SCO, bukan saya, tetapi semua rakan-rakan seperjuangan daripada 5 tahun yang lepas. Kalau teman-teman baca atur cara ini, semuanya ada di dalam ini, biar gambar berbicara. Oke, jadi saya secara pribadinya dapat belajar satu perkara dari SCO ini. Kalau saya tahu begitulah sabarannya 5 tahun yang lepas, saya tidak akan buat, saya tidak akan mulakan SCO. Tetapi oleh kerana perjuangan, mula-mula dulu masalah ini datang daripada saya. Kami hanya ada 3 orang. Saya sangat kecewa malam itu. Saya duduk minum bersama dengan Tuan Kils dan juga Puan Lagiman di belakang sana. Saya duduk sebab kami baru saja terima royalti daripada sebuah badan perkesenan di Kuala Lumpur. Dan apabila melihat statement pengagihan royalti itu, lagu-lagu Melayu saya no problem, no comment. Tetapi lagu-lagu tempatan etnik, tempatan Sabah saya itu saya sangat kecewa pada malam itu 5 tahun yang lepas. Oke, walaupun saya sudah komplain dengan badan perkesenan di Kuala Lumpur itu tentang lagu-lagu etnik saya yang sangat populer, tetapi dibayar hanya RM124 setahun. Saya komplain bertahun-tahun tidak mendapat layanan. Jadi malam itu pada tahun 2017 saya betul-betul kecewa. Dan saya ruangkan kepada 3 orang itu dulu. Kemudian kami berpikir macam mana membuat. Masa itulah, saya bertanya kepada Tuan Jasni, saya bertanya kepada Tuan Hai, berapa dia orang dapat royalti bagi lagu-lagu mereka. Saya bertanya dengan Pak Simon Bukak, saya bertanya dengan si Johan Sawajaan, saya bertanya dengan Feben William, lagu populer mereka. Mereka pun keadaan yang sama, dapat royalti RM80 setahun untuk lagu yang populer seperti Pagadanan, dapat 300 setahun bagi lagu Lampa-Lampa Pisang. Dapat lagu RM60 bagi lagu Ben Simon Bukak yang populer itu, Aula Silu Pusan. Jadi saya tidak berpuas hati lagi, bertanya lagi dengan rakan-rakan di Sarawak, komposer-komposer etnik tempatan Sarawak pun menerima nasib yang sama. Lagu-lagu mereka dibayar RM20, RM30 setahun, RM80 setahun. So itulah detik-detik permulaan tercetusnya visi dan misi melalui SCO. Selama 5 tahun itu kita terus berjuang. Kadang-kadang kami berjuang merasa bersendirian pada mulanya, tetapi itu memang kita sudah hadap. Mungkin tuan-tuan dan puan juga sini mempunyai NGO selain daripada SCO, Tuhan akan maklum juga macam mana kerja-kerja NGO ini adalah satu kerja yang sukarela, tidak ada gaji, keluar duit sendiri lagi ada. Tetapi dengan satu matlamat, saya dengan rakan-rakan ketika itu bukan saja mahu mendapatkan royalti yang setimpal untuk lagu saya yang Kinabalu, Lampa-Lampa Pisang, Aula Silu Pusan, Ibu Pagadanan dan sebagainya, tetapi juga untuk mengubah semua, termasuk di Sarawak. Selama ini kita cakap lagu-lagu etnik Sabah dan juga Sarawak ini tidak dihormati dan tidak adil dilayan di bawah akta hak cipta sebagai waktu. Jadi tahun demi tahun seperti yang teman-teman lihat, paling sukar sekali ialah kita memohon untuk menumbuhkan badan perkesenan sendiri. Jadi tidak perlu saya uraikan ceritanya terlalu sukar. Tapi beberapa nama di sini yang kita tidak akan lupa menuju visi saya ingin kita dapat menumbuhkan badan perkesenan sendiri yang setara dengan
sekali lagi diulang, setaraf dengan MACP, setaraf dengan BPM, setaraf dengan RPM di Kuala Lumpur, yaitu MRS dan juga di Sarawak MRSB. Beberapa nama ini saya perlu sebut sekali lagi. Oke, inilah diantara jeti atau jembatan yang memberi kita peluang sampai tercapainya visi dan misi kita ini. Saya ingin menyebut di sini, yaitu yang pertama mendiang YB dan B.K. Liew. Selama hayat beliau ketika itu, beliau banyak memberikan sumbangan dari segi keuangan untuk kita bergerak terbang sana terbang sini ke Kuala Lumpur untuk menjalinkan untuk menyelesaikan banyak perkara. Oke, masa itu juga kita ada Datuk Peter Anthony sebagai Penau Moskow. Beliau banyak menghulurkan bantuan terutama dari segi keuangan. Selepas itu kita juga mengenang jasa YB dan Sri Panglima Madis Tangau. Beliau satu ketika dulu membantu kita untuk menemukan seluruh pangkarya Sabah Sarawak dengan Menteri KP dan HCP untuk menyuarakan secara direct kepada Menteri KP dan HCP ketika itu melalui satu webinar yang dianjurkan oleh Datuk Seri. Kemudian semasa itu YB Datuk Muhammad Al-Lamin Kanan, yaitu ahli Dewan Parlimen bagi Kimanis ketika itu, dan sekarang ini menteri ya, dan ketika itu menjadi pengurusi MyInfo, juga ada membuat sentuhan tangan di sini atas kejayaan ini. Dan terakhir sekali Menteri KPDPCP Malaysia yaitu Datuk Seri Alexandra Linti Nanda ini. Oke, beliau lah yang orang yang terakhir sekali ini yang diserbu oleh badan-badan kepolisian yang lain ketika itu untuk membantah dan juga tidak membenarkan kewujudan MRS dan juga MRSB selain daripada mereka. Dan alhamdulillah Menteri tidak mendengar segala bantahan itu dan yakin atas kerana banyak faktor yang sudah kita keluarkan. Oke, di nama-nama ini kita harus ingat. Dan mereka ini, kita bukan badan politik ya, perempuan. Sebab itulah nama-nama menteri yang kita sebutkan itu terdiri daripada berbagai parti. Kita tidak masuk, kita tidak menyokong berbagai, kita tidak menyokong apa-apa. Kita ikut gabungan. Gabungan siapa yang memerintah kita bawa. Alright, baik. Untuk meringkaskan ucapan saya ketika ini, memang saya akan mengundurkan diri sebab dia ialah, saya pikir misi kami ketika itu sudah pun tercapai, yaitu menentukan MRS, dan wujud MRS berhadapan dengan satu lagi cabaran yang dahsyat. Cabaran untuk menumbuhkan MRS berat. Setelah MRS berjaya ditemukan, cabaran seterusnya berapa. Jadi dengan itu saya pikir saya kena memberikan fokus kepada MRS sebab banyak lagi perjuangan yang belum selesai, semuanya untuk mendapatkan hak royalti kita dan juga tuan-tuan dan perempuan sekalian. Jadi saya mengharapkan kepada barisan kepimpinan sekolah yang baru macam ini saja. Untuk menumbuhkan sebuah NGO itu memang senang, ya. Kita hanya cukup 7 orang saja, kita pergi ROS, kita pergi cari nama, daftar dan kita berada. Tetapi apa yang berat sebenarnya bagi saya ialah perjuangan itu sendiri dan bagaimana cara kita betul-betul memberi impact ataupun kesan yang mendalam kalau kita sebut untuk mau memajukan kerjaya musik di Sabah. Sabah kaya dengan talent yang luar biasa. Oke, sampai orang Semenanjung pun mengakuinya. Tetapi Sabah ketinggalan daripada aspek yang lain, terutama dari sudut pembelaan, terutama dari sudut royalty, terutama dari sudut pembayaran, pembayaran dan macam-macam lagi yang sebenarnya kita ketinggalan di sini, menyebabkan
banyak pihak-pihak lain yang boleh memanipulasikan bakat-bakat di Sabah ini kan untuk memperkayakan mereka. Jadi maksudnya di Sabah ini talent dia sangat besar, tetapi orang lain yang mengelola bukan kita. Contoh, penyanyi yang menang di program royalty katakan di Semenanjung, setelah juara saja manajemen artis di Semenanjung yang ambil ini untuk duit, bukan manajemen dari Sabah. So inilah yang berlaku daripada dulu sehingga ke hari ini. Kenapa tidak Sabah sendiri yang mempunyai artis manajemennya sendiri? Kerana ingat atau bukan, satu ketika pernah berlaku masa permulaan Hari Malaysia diisytiharkan pada tahun 2017 kalau saya 2007 kalau saya tidak salah, di Padang Bandaran Kota Kinabalu, 2 orang artis dijemput untuk membuat persembahan. Saya ingat lagi, satu Siti Nurhaliza dan satu Clarence John Mata. Ketika itu Clarence John Mata populariti dia pun sangat memuncak sampai digelar sebagai Siti Nurhaliza Sabah. Tetapi apa yang berlaku, Siti Nurhaliza di bawah manajemen di Kuala Lumpur, artis di Kuala Lumpur, Clarence John Mata manajemen sendiri saja, bapak mama dia sendiri yang manage. Siti Nurhaliza menyanyi 2 lagu, Clarence John Mata menyanyikan 2 lagu dalam acara itu. Siti Nurhaliza dibayar RM80.000 sebelum terbang dari Kuala Lumpur. Deposit 50% mesti dibayar sebelum terbang. Kalau tidak bayar dia tidak terbang. Kemudian naik flight ticket, flight pula business class. Kemudian hotel mesti 5 star. Kemudian kendaraan daripada hotel pergi ke tapak lokasi mesti kereta Wildfire, dan mikrofon untuk menyanyi mestilah mikrofon show mic yang harga RM50.000. Mikrofon macam ini dia tidak mau dalam akriban. Sekalian John Mata pula Siti Nurhaliza Sabah, daripada Putakan bapak dia yang hantar pakai kereta Proton Sabah, parking di tepi jalan di bandaran sana, jalan kaki dengan membawa pakaian dia di sini, merumput rumput yang agak becak. Kemudian apabila sampai di bilik persalinan di belakang stage, Siti Nurhaliza diasingkan di bilik ekor seorang saja. Clarence John Mata ditempatkan bercampur dengan para penari dan juga artis lain. Panas pakai kipas saja, pakailah komika di sana ganti-ganti cermin. Kemudian selepas saja habis acara persembahan, Siti Nurhaliza di hotel 50% baki mesti bayar malam itu. So datanglah gobek seujung-ujung orang di kerajaan dulu itu bayar kalau kabur. Manakala Clarence John Mata pula terpaksa tunggu voucher, menunggu lebih kurang beberapa bulan cek daripada lembaga kemudian Sabah RM2.500 saja. Tuan-tuan dan puan, sudah pasti perkara ini tidak adil. 2.500 dengan 80.000 adalah satu jurang pembayaran yang sangat berbeza. Hal ini tidak akan berlaku sekiranya Clarence John Mata di bawah artis manajemen Siti Nurhaliza. Kalau Clarence John Mata di bawah artis Siti Nurhaliza, bayaran dia tidak akan sejurang jauh begitu. Jadi saya hanya memberikan satu gambaran yang mudah saja ya. Jadi perkara ini adalah perkara yang menghantui kerjaya musik di Sabah hingga ke hari ini. Memang kita akui artis Sabah seperti Stacy, seperti Elika dan lain-lain lagi itu, memang mereka mempunyai rating yang tinggi. Apabila dijemput menyanyi, even di kampung Tuapon sendiri, Stacy orang Tuapon, dia punya rating dia tidak lari dalam 12.000. Walaupun saudara sendiri punya acara perkawinan. So, bagaimanakah untuk menjadikan artis-artis Sabah ini di bawah manajemen lokal sendiri, tetapi dapat membina market price yang sebanding dengan market price di Semenanjung? Itu persoalan yang saya mau wujudkan.
Sampai bila kita harus mengharapkan kepada manajemen daripada luar, sedangkan sumber bakat kita itu daripada kita sendiri. Kita semuanya, anak-anak kita, cucu-cucu kita di kemudian hari. Sampai bila kita berjenjang? Oke, duit kerajaan negeri susah sangat mau dapat peruntukan daripada Semenanjung. Tiba-tiba Siti Nurhaliza datang sini senang-senang dia ambil 80.000 daripada kerajaan negeri. Duit kita juga kerajaan mata 2.500. So, coba kita pikir itu. Sepatutnya uang kita tidak mengalir keluar, sepatutnya dia bertahan di Sabah. Malahan kalau kerajaan mata itu di bawah manajemen yang bagus, yang hebat dari Sabah, dia boleh mendapatkan job ataupun show daripada luar Sabah. Bawa pula uang itu masuk ke Sabah. Adakah mana yang kaya? Kita membayar keluar uang ataupun uang itu yang kita panggil masuk ke Sabah? Sudah tentulah uang yang masuk ke Sabah. Itu yang kita masukkan. Jadi kalau kita berjaya buat macam itu, menggalakkan pengeluaran uang masuk ke Sabah melalui bakat-bakat kita, manajemen kita tanpa keluar, maka kita dapat memajukan kita punya musik lokal. Secara otomatis kita akan terus berkembang dan semua kita akan mendapat hak masing-masing. Oke, baik. Mungkin saya bercakap terlalu lama, maaf. Oke, memang beginilah style saya melawan boleh. Minum selalu bercakap tentang benda-benda begitu. Apa-apa pun kita semua ini berjuang. SKO selepas ini akan dibarisi oleh kepimpinan baru dan kita sentiasa mengharapkan abang kita ini supaya dapat menguruskan satu misi yang benar-benar memberi impact. Oke, impact. Saya tidak mau menjadi persatuan tidak nampak punya kesan kepada memajukan kita punya industri. Tidak nampak jadi kesan. Itu macam lain punya persatuan. Mau yang ada impact. Oke, banyak lagi kelemahan-kelemahan di sini yang kita boleh perbaiki. Oke, baik. Saya mengucapkan selamat berjuang kepada bakal pimpinan baru. Dan ingatlah hari-hari bahwa MRS ini adalah adik kepada Brisco, dan MRS pun akan berjuang dengan lawan sendiri. Dan kalau ada rezeki kita akan sentiasa bekerja sama, saling menyokong, dan saling tegur menegur. Adik ini pun kadang-kadang dia buat silap, jadi abang tegur dan begitu saja sebaliknya. Dengan itu saya ucapkan supaya kita terus bersama di blok para pengkarya. Oke, kita bukan mau bermusuh dengan di blok sebelah sana. Kita cuma mau kita punya hak. Kita tidak mau lagi lalu kita itu dianggap macam sampah ya. Pakai suka-suka hati. Oke, setelah itu tidak membayar apa-apa. Oke, sebab itu hak kita. Baik, dengan itu saya mengucapkan, saya meresmikan Musyawarah Agung SKO MRS kali ketiga dengan resminya. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.